Ibice 18, umurongo waho wa mbere. Bagire vuba vuba, tugomba gusenga Imana. Burya isi iminota 25 yonyine, saa sita tuzaba turangije. Ndumva tugiye gusenga, tugiye gusenga kuzira ijambo. Soma. Turasoma mu izina rya Yesu. Amen. Arangaza amajambo, aravuze ngo Yeremiya avugishwa n'iby'umubumbyi. Uko nyene, vuga neza. Yeremiya yigishwa n'iby'umubumbyi. Aho. Ijambo ry'Uhoraho rija kuri Yeremiya riti: "Va hasi umanuke uje ku nzu y'umubumbyi, aho niho nzokumvishiriza amajambo yaje." Nuko ndamanuka nsanga ariko arabumbira ku rujo, maze ikintu yariko arabumba coronekarira mu ntoki z'uwo mubumbyi. Nuko yongera kubibumbabumbwamo ikindi ukundi gusha kimeze nk'uko agomba. Maze ijambo ry'Uhoraho rinzako riti: "Yemwe ab'inzu ya Isirayeli, mbega jewe sindoshobora kubagira nk'uyu mubumbyi? Niko Uhoraho abaza." Ati: "Raba, nk'uko ibumba riri mu kuboko k'umubumbyi, namwe niko muri mu kuboko kwanje, yemwe ab'inzu ya Isirayeli." Amen. Amen. Haleluya. Imana yagendeye umukozi w'Imana Yesaye, Yeremiya, iramubwira ngo manuka. Ashobora hari kuba mu gatondo cyangwa ku mugoroba. Aramanuka asanga ahantu bariko barabumba. Sinzi ko urahashika ngo urabe, begeranye ibivu. Yaramanutse, iramubwira nk'uko yamubwiye. Aramanuka, aragenda, iramwegera, amwereka ibintu. Asanga uwo muntu yariko arabumba, hari ibyo yariko arabumba byononekaye, hanyuma aca abisubiramwo. Imana ishimwe. Mugenda kubwire ngo hariho ayandi mahirwe kuri bijya byase. Imana ishimwe cyane ko bigiye kongera kwemera. Haleluya, haleluya. Iragiye kukuremera ikindi kintu gisubirira kijya cyapfuye. Hari ababyumvise? Byari byarapfuye, ariko uyu munsi iragiye kukirema kibe ikindi. Haleluya, haleluya. Shaka wihebuye, ariko uyu munsi yabwiye Yeremiya ngo manuka ugende mu nzu y'ububumbyi. Agiye kuraba, imwereka ibintu byapfuye, imwereka ibintu byononekaye biri mu maboko y'ububumbyi. Iravuga ngo nanjye meze nk'umubumbyi imbere y'umuntu abumba, nanjye nikomeze. Ikintu naho cyoba cyononekaye, ndongera nkakigira kizima. Mana ishimwe. Haleluya. Kuba byarononekaye ntacyo bitwaye. Mvugira ngo amina. Haleluya. Kuba byarononekaye ku kwezi ntacyo bitwaye, kuba byarononekaye indwi ntacyo bitwaye, kuba byarononekaye umwaka ntacyo bitwaye. Mana ishimwe cyane. Yavuze ngo iraje yongere ibumbe bishyashya. Haleluya, haleluya. Ibyapfuye iraje yongere ibigire bizima. Ubwo buhanuzi bwa kino gitondo, abizeye Imana, haleluya. Abizeye Imana, haleluya. Abizeye Imana, haleluya. Kuko ntabwo ari twese, hari abantu bayizeye kandi atari kera bazoza bagashima Imana. Reka ubwoba, icyo wasabye yakiguhaye. Ngwino umaramaze Satani, ubwire ngo cyakira asaba Yesu yarakimpaye. Haleluya. Abazashima Imana yabikoze, haleluya. Abazoshima Imana yabikoze, haleluya, haleluya. Naho byapfuye, bakagucokora ko byapfuye, ntacyo bitwaye. Iragiye yongere bigire bizima. Imana ishimwe cyane. Shaka kuba wari ahantu habi cyane, ariko uyu munsi reka badusomere Ezekiyeli ibice 16 ku murongo wa mbere ugeze kuri 6. Birashoboka kuba wari wihebuye, wibaza ngo ntibigikunda, ariko ubu buhanuzi bwa kino gitondo buvuze ngo birongeye gukunda. Haleluya. Haleluya. Kandi mfise ukwizera ku buzima bwanjye ko hari ibyari byarapfuye. kongera kubaka. Hallelujah. Haleluya. Amen. Oh, haleluya. Ndagenda kugira ngo naho wari ubona byarapfuye, ntabwo byarangiye. Amen. Naho bakubwiye ngo bisa n'ibyapfuye, bakaguca intege, bakakubwira amajambo menshi, umviriza ndakubwire, Imana iragiye kongera kubyubaka. Hallelujah. Kandi ntabwo ari kera, iratanguye akazi uhereye ubugene. Amen. Haleluya, haleluya. Amen. Biro mwicarire ngo irangira bitanguye. Ikirangira bitanguye. Yatanguye ubunyene. Yabitanguye. Yabitanguye ubunyene, munyiganyize ngo irabitanguye. Haleluya. Amen, amen, haleluya. Amen. Nimba hari umuntu yizeye nk'uko abyizera, nk'uko ndabyumva, atewe haleluya. Oh, haleluya. Oya, tera iyindi ya kabiri yo kunyiganyiza Satani, umubwire ngo nanjye, haleluya, haleluya, ibyanjye, haleluya, Amen. byari byapfuye. Ah, haleluya. Amen. Yagiye kongera kubibumbabumba. Hallelujah. Niba umubumbyi yo kongera akabumba bishyashya. Amen. Amen. Nimba umubumbyi yo kongera akabumba bishasha bigakunda, akongera akabumba inkono, sinzi ko ariko arabumba urwabya. Hari abantu batazi urwabya hano. Haleluya. Hariho abantu batazi urwabya. Wowe urwabya uraruzi? Agakuza gatoya. Agakuza umugore. Agakono, agakono gatoya. Haleluya. Agakono gatoya batekamo isupu. Abandi zose. Isupu. Haleluya. Amen. Kandi agakono gatoya bita kaga, sinzi akantu rero karabumba kuba ari umubindi cyangwa yari intango, ariko ndagenda kubwira kuba utari kwabize urambabaje, kuko ndumva mvuye mu Imana ambwira ngo hari ibintu agiye kongera kubaka. Haleluya. Atitaye uko babivuze, haleluya. Amen. Atitaye uko bakubariye, atitaye amajambo bavuze, iragiye kongera kubaka bishyashya. Haleluya, haleluya. Soma. Amen. Ezekiyeli ibice 16, turahera ku murongo wa mbere. Ijambo ry'Uhoraho ryongera kuza ko. Ni ijambo ry'Uhoraho ryongeye kuja kuri Repentance. Hari byari byaraje, ariko uyu munsi ryongeye kuza. Haleluya, haleluya, haleluya. Amen. Riti mwana w'umuntu. Oya, umviriza, tugende bukebu. Wenda gake gake kuba uta iyaba babyumva nuko ndiko ndabyumva, ibisaziro byatanguye kugufata. Amen. Amen. Ko ndumva hariho umurindi w'ibintu by'Imana hano. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Haleluya. Amen. Naho waba ufise fiancée akaba yagusezeye mw'iri joro, kugira ngo amina. Amen. Amen. Oya, haleluya. Amen. Naho baba bari bakubwiye ngo usohoke mw'iyi nzu n'amafaranga yawe ntayo dukeneye. Uzi ko wowe uri inzu n'amafaranga uyafise? Cyane. Eh? Gaturana. Wayabura wowe uri inzu. Imana ishimwe. Amen. Imana ishimwe. Amen. Ah, umupasiteri umwe yari apangiye umutama, arangije aramubwira ati: "Rero nanjye aho nahora mpanze banyirukanye," kuko yari yatanze inzu yiwe nini ajya gupanga gatoya. Barangije baramubwira baramusohora, nyamutama akijya gusohora nawe umupangiye, aca ati: "Amafaranga ndayafise kandi nta kibazo, nta n'ibyo ndagufitiye, wihangane rero mu ndwi 2 ndaguha inzu yawe." Avuga ati: "Nta masengesho nagize yo gusaba Imana inzu." Burya ararondera inzu, amezi 2 arayibura. Imana ishimwe. Wa mutama baratinda baramusohora, araza babana muri ya nzu kugeza igihe abibwiye Yesu. Amen. Ega hari ibintu biva mu maboko y'Imana. Imana ishimwe, haleluya. Burya ikintu wari warabuze kiri aho hafi yawe. Amaze kubibwira Yesu, erega ntiyagiye kure, inzu yarondera yari hirya hafi. Haleluya, haleluya. Amaze kubishyiramo Yesu, ikibazo wari ufise ni ukubishyira. Abishyiramo Yesu ngo abe ari babikontorora, ngo abe ari babishyiramo urutoke. Imana ishimwe cyane. Umviriza message y'uno munsi ivuze ngo ibyari byapfuye arahindukira bigire bishasha. Haleluya! Kandi burya ndagiye gusenga, soma. Riti: mwana w'umuntu, mwana w'umuntu, menyesha repentance ibizira byaha. Menyesha repentance ibizira byaha. Haleluya! Uvuge uti: uku niko Umwami Uhoraho abariya repentance. Uvuge ko ari Imana ivuganye nabo repentance. Atamamo yawe n'amavuko yawe. Ahubwo Imana irahazi. Aturuwe uwo mu gihugu cy'i Burundi. Nuko wavutse Imana irakuzi. So wawe yari Umurundi. Nyoko Umurundikazi. Yari Umurundikazi. Mu mavuko yawe. Mu mavuko yawe. Umunsi wavutseko. Kwa cya gihe umunsi wavuka Imana irawuzi. Uruzongi rwawe ni rwo. Uzi ko hari abantu bari ngaho batazi umunsi bavutse? Ni benshi. Bagomba nyiri ukubaraba abantu batazi aho bavukiye. Ngaho. Ni benshi. Nacyo ndamenya itariki wa munsi w'igikorane turangiza. Haleluya, haleluya! Amen. Niho namenye itariki n'ukwezi. Aha ni jyewe jyenyine rero, n'abandi ntabyo bazi, ariko Imana irabizi. Haleluya! Abizera ko Imana ibizi, haleluya! Haleluya. Abizera ko Imana ibizi, haleluya, haleluya! Ariko iyo umuntu aza yikoreye amaganya yiwe akavuga ati: nonaha burya jewe Imana iranzi, bivanye n'amagerageza, ati: humura, irakuzi. Haleluya. Amen. Naho atakirakora, irakuzi, irazi n'amazina yacu. Imana ishimwe cyane. Amen. Imana ishimwe. Amen. Oya, Imana ishimwe. Amen. Haleluya. Amen. Komeza. Mu mavuko yawe, umunsi wavutseko, uruzogi rwawe ntirwagabiwe. Uruzogi rwawe ntirwagabiwe. Ntiwarushe wuhagirwa amazi ngo utungane. Nta muntu yarose wo kumutunganya. Nta wakwiritse mu munyu namba. Haleluya! Amen. Ariko umuntu aba ahantu akavuga ati: jye singire epfo, singire ruguru, singira uwo tuvukana, singira data, singira mama. Ushobora no kubona bafise cyangwa icyo bakumariye. Cyane rwose. Si ubwo none abafise, aba bafise bose bafise icyo babamariye? Oya. Haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Aha cyangwa ati: yoba mubi nkamubona. Ariko nagenda kubwira ufise Yesu bose arabaruta. Haleluya. Niko wa muririmbyi yavuze. Haleluya! Amen. Ufise Yesu bose arabaruta. Komeza. Aha aravuze ngo cyangwa ngo agushire mu twahi. Nta muntu warose agushira mu twahi. Nta wagushyize ko akajisho. Nta wagushyize ko akajisho. Akugirire akagongwe. Nta muntu yakugiriye akagongwe wari ufise. Kugira ngo agire icyo agukorera muri ibyo. Kugira akumare ibyo bikomere. Yari afise ibikomere byinshi umuntu, kandi ameze nka wewe. Hari abantu bafise ibikomere. Abo twabanye kuwa gatanu nababwiye ngo hagukura umuntu mu gikomere, igikomere kiyabaza gusumba gukomereka. Haleluya, haleluya! Amen. Haleluya! Amen. Haleluya! Amina. Uzi guhuye n'umuntu wari usanzwe uzi ko utabyara, agaca avuga ngo: uzi ko uyu muntu atabyara? None umukomerekerezi akozemo, yongeye gukoramo. Cyane rwose. Haleluya! Amen. N'ibindi byinshi ufise utekeye, ibikomere byakomerekeje umutima wawe, Imana ibigukize. Imana itanga agakiza. Imana ishimwe cyane, irakiza n'ibikomere. Haleluya! Amen. Haleluya! Amina. Imana itanga agakiza igukize n'ibikomere mu izina rya Yesu. Haleluya. Hanyuma. Ariko washiburiwe mu gahinga. Washiburiwe mu gahinga. Umunsi wavutseko. Wa munsi wavukako. Kuko wari uteye ishishi. Kubera wari usesemye. Maze nguserutseko. Imana iguserutse. Haleluya! Haleluya! Mbona ingene ukumbagara mu bisanza by'amaraso. Mbona ingene ukumbagara mu bisanza by'amaraso. Ndakubarira ni naho uri mu maraso yawe. Ndavuga ngo naho umeze uko umeze, ndaguteretseraho. Ubwire, ndakubwire, muganza uwo muntu mweganye, ubwire ngo naho umeze uko, Imana yongera avuze ngo baho. Mubwire ngo baho, vuga n'ijwi rirenga ngo baho. Ati ngo baho. Haleluya, baho! Haleluya! Uyu munsi arongera aravuga ngo baho, n'abarozi. Yesu. Haleluya. Ntibishoboka mbere, birabaho. Ndabazi benshi batabazi, ariko Yesu asanze aho uri aravuga ngo naho bagutaye genda gutoraguye. Ndavuze ngo nibongere ubeho, ntibavuga ngo baho, kugira ngo wicanye ngo baho. Data aravuze ngo wongere ubeho, naho byapfuye ongere ubeho. Haleluya. Ndaguteretse naho. Narakubariye ni naho uri mu maraso yawe, naho uri mu maraso yawe ndaguteretse ngo baho. Ndavuze ngo niwongere ubeho. Mana iguhezagire, Mana iguhezagire. Ayo majwi cyangwa ibintu ufise biguca intege ntabyo nzi. Tugomba gusenga Imana. Icyo nzi, ndumva mu mutima wanjye Mpwemu Yera nk'uko ariko arambwira ko hari abantu bagiye kugirirwa neza. Haleluya, haleluya, haleluya. Muri ino ndwi hari abantu Imana igiye guha amafaranga. Haleluya, haleluya. Muri ino ndwi hari abantu Imana igiye guha amafaranga. Uvuze mumere nk'amahepfo abanza gushya, mugabo n'ubwoba, abanyabwoba nabo si beza. Amen, amen. Uzoze nyuma wagize ubwoba, uzoze ubwe ati nagize ubwoba, ngo sindagushyigikira, ndakubwiye nyine bigenda sibyo none. Amen. Ubwo ari igihe Satani akubura gusa ngo ntutange ishimwe ry'Imana, ariko niguha y'amafaranga yemeye muri none uzoshike hano ushima Imana. Hari abantu Imana igiye gukorera ibintu muri none. Haleluya, haleluya. Ndavuze ngo naho toba ikigoye, ndongeye kubitangaza ugisabe Yesu kimubwiye. Haleluya. Ukuvuge ngo ndagikeneye. Ya Mana yakiza sida, ya Mana yakiza diyabete, nawe iraza kugukiza. Abizera iriya Mana mutere haleluya, haleluya. Irongeye iravuze ngo ntubeho. Mana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya. Iravuze ngo ubuzima bwongeye gukomeza. Abantu nka babiri cyangwa batatu bizeye Imana ndazi kuremesha Imana. Amen. Hari abantu oya kwizera byinjiyemo wumve ko byabaye ibyo wabwiye Yesu, kandi agiye kubasengera. Ibyahishuwe Yohana 21:5, bagomba basome duhagurutse. Haguruka mu mwanya wawe, haguruka mu mwanya wawe. Turagiye gutegeka ubuzima bukomeze. Reka utambuke hano imbere, hanyuma dusome rino jambo. Tambuka hano imbere, rengana hano imbere, hanyuma ndagusengera. Numva wizere Imana. Oh, haleluya. Hari imbaraga zitabara, hari imbaraga zikiza, hari imbaraga zikora igitangaza. Kandi ndakwinginze, Imana nibikora ibyo wasabye Imana, uzohagarara imbere y'Imana ushime, utange ishimwe, utange ishimwe, ushimire Imana ibyo yakoze. Mwirindwi nyene hari ibintu Imana igiye gukora. Shima Imana mutima wanjye, Shima Imana umakubacuye, shima Imana uwowe utahinduka. Shima Imana, Shima Imana mutima wanjye, shima Imana umakubacuye. Bisobanuye. Navuze ngo hari intambara zo mu rugo wari wasize mu rugo wajya umenya ntibitunganye, hari intambara Imana isobanuye. Ndumva mwebwe Imana ambwira ko hari intambara Imana isobanuye, hari itariko biragenda neza, mugabo nagenda kubwire ngo hari ibyo isobanuye uhereye isaha utazongera kubona. Nagomba kubwira amaso yawe hari ibintu isobanuye, hari ibintu ishyize ku iherezo, hari agasuzuguro, hari agakengerwe. Haleluya, haleluya, biraremye bishya. Yahora aguhamagara Kabudesiya, ariko uyu munsi araza guhamagara Sheri. Amen. Wabifatira aho nyine ku wabyumvise, mugabo hari ibintu Imana isobanuye. Ndumva muhe mu Imana yambwiye ko hari ibintu Imana isobanuye. Soma iryo jambo. Turasoma mu izina rya Yesu. Amen. Aravuze ngo iyibyagira kuri ya ntebe, nyiribyagira kuri ya ntebe iravuga iti, iravuze, iraba byose, niyo nyene ivuze ngo byose ndabihindura bisha, ntabwo ari kimwe. Kandi iti andika. Oya, n'iryo jambo yavuze ngo byose ndagira gute, ndabihinduye bisha. Ababyizeye mutore haleluya, haleluya, haleluya. Uku kwezi kutarahera turagiye kwinjira muri bishasha. Amen. Kandi bikwiye ko ubyizeye, urahagurutse, Imana igira icyo imukoreye. Bagiye gusengera n'umuntu wizeye Imana ko ibasha guhindura, kuko yarayibonye. Imana ishimwe cyane. Oya, Imana ishimwe, Imana ishimwe, Imana ishimwe. Haleluya. Byose Data arabihindura bishya. Uzi ukuboko kwawe ugushyire ku mutwe wawe, utegeke bya byiyumviro byakubwira ngo ntibishoboka. Haleluya, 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 oh haleluya. Ndagira ngo usenge Imana, nimba ari amafaranga uyabwiwe ngo araje, kandi ibintu by'Imana babyakira ukunyene. Ejo uzobona bashima Imana, nawe utazi uko byagenze, ariko babyakira ukunyene. Ariko icyo nokubwira, ntuzogire ubwoba bwo gushingira intahe Yesu. Oya, shingira intahe Yesu, umushimire, uvuge ibyo yakoze. Tegeka ibyo byiyumviro. Wari umaze iminsi ufise ibyiyumviro n'imigambi ivuga ngo ntibishoboka, ariko nagira ndakubwire ngo yavuze ngo ya yindi genda urarire ku mubumbyi, nimba hari ibintu yubaka bikongera bikameneka, uyu munsi niba byaramenetse ntacyo bitwaye, n'abantu barazi ko byamenetse, n'abantu barazi ko ntacyavuyemo, ariko nagira ndakubwire uyu munsi, haleluya, uyu munsi nyene, uyu munsi nyene yatangiye kubaka bishasha. Haleluya, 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 haleluya. Mama Happy, ujya modoka waje kuzibona zaje, ushima Imana by'ukuri ko byaje, naho wabonye ibimenyetso, ariko uzobona byaje. Ushima Imana ko byaje, biri mu maboko ko byaje, ntibikore muri parike. Umenya ndakubwire, umugisha wawe si ngombwa tuza umaze gusaza, ni byiza tuza hakiri kare. Ndareba urugo rwawe ruze ukibasha kubyara abana ukabarera. Ntabwo dukeneye za ba Sara na ba Aburahamu. Oya, dukeneye ingo, dukeneye kubyara tukiri bato. Haleluya. Imana igira icyo ikoze kuri we wizeye. Uyu munsi turarushima Imana, ibyapfuye irabigira bizima ariko yaguranye natwe. Reka dusenge Imana. Ndajya mu rusengero, bari mu rusengero mu izina rya Yesu. Ndasengera umuntu akwizeye ko hari iguhinduye, kandi bamwe ko hari iguhinduye mu ngo, hari iguhinduye mu bana, hari iguhinduye mu bidandazwa, hari hey! Haleluya! Hari iguhinduye, hari iguremye, hari igukoze. Ndaturiye, ndategetse. Senga Imana, abandi gusenga musenge, turira abazimu, turi imyuka mibi. Haleluya! Yafashe abantu y'akabererwe n'ibyaha bitandukanye, turaturiye, turasanganguye mu izina rya Yesu. Turira inyota abagiye kunywa inzoga, bitangure kubadaha, bitangure kubashisha mu izina rya Yesu. Ibyaha bibashishe mu izina rya Yesu. Senga utukumu ibwami, senga Imana, ibyaha bishishe. Ibirembo byose ubasha ubwoko bwawe uhereye ino saha, umutima ugomba kugukorera ariko bikanga. Ndatangaje umuriro w'Imana, ndatangaje imbaraga z'Imana. Reka umuriro w'Imana ugendagenda ukwire, ucagaguye imigozi yose y'umwijima, ucagaguye Mwami, ucagaguye ingeso za karande, ucagaguye ingeso za.